I have sailed the world, beheld its wonders, from the Dardanelles to the mountains of Peru. But there's no place like London. No, there's no place like London. Mr. Todd? You are young, life has been kind to you. You will learn. There's a hole in the world like a great black pit, and the vermin of the world inhabit it, and its morals aren't worth what a pig could spit, and it goes by the name of London. At the top of the hole sit a privileged few, making mock of the vermin in the lower zoo, turning beauty into filth and greed. I too have sailed the world and seen its wonders, for the cruelty of men is as wondrous as Peru. But there's no place like London. Everything all right, Mr. Todd? I beg your indulgence, Anthony. My mind is far from easy. In these once familiar streets, I feel shadows everywhere. Shadows? Ghosts. There was a barber and his wife, and she was beautiful. A foolish barber and his wife, she was his reason and his life, and she was beautiful, and she was virtuous, and he was naive. There was another man who saw that she was beautiful, a pious vulture of the law, who with a gesture of his claw removed the barber from his plate. Then there was nothing but to wait, and she would fall, so soft, so young, so lost, and oh so beautiful. And the lady, sir? Did she succumb? Oh, that was many years ago. I doubt if anyone would know. I'd like to thank you, Anthony. If you hadn't spotted me, I'd be lost on the ocean still. Will I see you again? You might find me if you like. Around Fleet Street, I wouldn't wonder. Until then, my friend. There's a hole in the world like a great black pit that's filled with people who are filled with shit, and the vermin of the world inhabited.
hush, what's your hurry? You gave me such a fright, I thought you was the ghost of a minute. Can't you sit it down, sit. All I meant is that I haven't seen a customer for weeks. Did you come in for a pie, sir? Do forgive me if me head's a little vague. What was that? But you think we had the plague? From the way that people keep avoiding? No, you don't. Heaven knows I try, sir. But there's no one comes in even to inhale. Right you are, so would you like a drop of ale? Mind you, I can hardly blame them. These are probably the worst pies in London. I know nobody cares to take them. I should know, I make them, but good no, the worst pies in London. Even that's polite, the worst pies in London. If you dare to take a bite. Is that just disgusting? You have to concede it. It's nothing but frosting. You drink this, you'll need it. The worst pies in London. And no wonder with the price of meat what it is when you get it. Never thought I'd live to see the day. Meaning think it was a trick for them poor animals what are dying in the street. Mrs. Mooney has a pie shop, does her business, but I noticed something weird. Lately all her neighbours' cats had disappeared. Have to hand it you up, what a cause, enterprise, popping pussies into pies. Wouldn't do in my shop, just the thought of it's enough to make you sick. And I'm telling you, them pussycats is quick. No denying times is hard, so even harder than the worst pies in London. Only Lord and nothing more, is that just revolting or greasy and gritty? It looks like it's molting and tastes like, well, pity a woman alone with limited wind and the worst pies in London. Ah, sir, times is hard, times is hard. Croyez-moi, mon chou, il va falloir plus que de la bière pour arriver à faire passer le coup. Suivez-moi, que je vous donne un bon gobelet de gin, hein? Ça tipadouillait. J'ai fait une bonne affaire avec cette gentille tapisserie. Elle avait été juste un peu roussie quand la chapelle avait brûlé. À la vôtre. Asseyez-vous, réchauffez-vous la carcasse. C'est à vous la chambre au-dessus de votre échoppe. Les temps sont durs, pourquoi vous la louez pas? Au premier, personne ne veut y mettre les pieds. Il paraît que ce serait hanté. Hanté? Ouais. Il y a peut-être du vrai. Il y a quelques années, il s'est passé quelque chose à l'étage. Quelque chose de pas bien joli. There was a barber and his wife, and he was beautiful, a proper artist with a knife, but they transported him for life, and he was beautiful. Barker, his name was. Benjamin Barker. What was his crime? Foolishness. He had this wife, you see, pretty little thing, silly little nit, had a chance for the moon on a string. Poor thing, poor thing. There was this judge, you see, wanted her like mad. Every day sent her a flower, but did she come down from her tower? Sat up there and sobbed by the hour. Poor fool. Ah, but there was worse yet to come, poor thing. The beadle calls on her all polite. Poor thing, poor thing. The judge, he tells her, is all contrite. He blames himself for her dreadful plight. She must come straight to his house tonight. Poor thing, poor thing. Of course, when
she goes there, poor thing, poor thing. They're having this ball all in masks. There's no one she knows, their poor dear, poor thing. She wanders tormented and drinks, poor thing. The judge has repented, she thinks, poor thing. Oh, where is Judge Turpin, she asks. He was there all right, and he not so contrite. She wasn't no match for such craft, you see, and everyone thought it so droll. They figured she had to be daft, you see, so all of them stood there and laughed, you see. Oh, J'ai trouvé personne pour avoir pitié d'elle. Vous êtes donc Benjamin Parker. Où est Lucie? Où est ma femme? Elle a bu une fiole de poison d'arsenic, vendue par l'apothicaire du coin de la rue. J'ai essayé de l'en empêcher, mais elle a rien voulu savoir. Et il retient votre fille. Lui. Le juge Turbine. Il l'a adoptée, comme sa propre fille. Cela faisait 15 années que je vivais l'enfer, injustement condamné aux travaux forcés. 15 années que je vivais dans l'espoir de retrouver mon foyer, ma femme et mon enfant. Ouais, on peut guère dire que le temps a été particulièrement tendre avec vous, Monsieur Parker. Non! Pas Parker. Cet homme est mort. C'est Todd maintenant. Sweeney, Todd. Et il s'est promis d'obtenir vengeance. Il n'y a pas de quoi avoir peur, mon chou. Je les ai cachés quand ils sont venus prendre la petite. J'aurais pu les vendre. Mais non. Those angels has chased Silver, ain't they? Silver. Yes.
the no torch splendors. You never have to drink all your days. Is my lucky friend. Till now you're shine was merely silver. Silver's good enough for me. Friends, you shall drip rubies. You'll soon drip precious Leave me. At last, my arm is complete again. Greenfinch and linnet bird, nightingale, blackbird, how is it you sing? How can you jubilate, sitting in cages, never taking wing? Outside the skyways, beckoning, beckoning, just beyond the bars. How can you remain staring at the rain, maddened by the stars? How is it you sing anything? How is it you sing? My cage has many rooms, damask and dark. Nothing there sings, not even my lark. Larks never will you know when they're captive. Teach me to be more adaptive. Greenfinch and linnet bird, nightingale, blackbird, teach me how to sing. If I cannot fly, let me sing. Merci, monsieur. Ma brave dame, pouvez-vous me dire qui réside ici? Ah, c'est la résidence du célèbre juge Turpin. Et la jeune lady qui est à sa fenêtre? Oh, ça c'est Johanna. Sa jolie petite pupille, il la garde bien au chaud à double tour. Ne vous avisez pas de forcer la porte, sinon vous recevrez un coup de fouet, comme toute autre jeune damoiseau armée d'intentions polissonnes. I feel
last I'd waken, satisfied enough to dream you. Happily I was mistaken, Joanna. I'll steal you, Joanna. I'll steal you. Entrez, jeune homme, entrez. Vous cherchiez Hyde Park, c'est bien cela? En effet. C'est en grand sur le plan, mais je me perds tout le temps. Asseyez-vous, jeune homme. C'est un peu gênant de perdre le nord pour un matelot, mais... c'est comme ça. Matelot. Oui, monsieur. Le bounty full bassé à Plymouth. Je gage qu'un matelot ayant l'expérience du monde, oui, doit en avoir expérimenté les mœurs diverses. Diriez-vous que vous êtes expérimenté? Quoi? Ah, oui. Et quelles mœurs! Les geishas du Japon, les concubines du Siam, les ganimèdes de Grèce, les catins des Indes. Je les ai tous là, en dessin évidemment, absolument tout ce que l'on peut rêver de faire à une femme. Vous voulez voir? Je crois qu'il y a un petit malentendu. Je crois que non. Vous avez lorgné ma pupille, Johanna. Vous l'avez lorgné. Si, monsieur, vous l'avez lorgné. Mes intentions étaient louables. Vos intentions ne m'intéressent guère. Écoutez-moi bien. Si je revois votre visage dans ce quartier, vous maudirez le jour où vous êtes venu au monde. Hyde Park, c'est par ici, jeune Franky. À gauche, à droite et toujours tout droit, d'accord? Du balai. T'as entendu ce que le juge Tarpin a dit? Gamin, la prochaine fois, ce sera ta jolie petite cervelle qui éclaboussera le pavé. I'll steal you, Joanna. I'll steal you. Do they think that walls can hide you? Even now I'm at your window. I am in the dark beside you. Buried sleepy in your yellow hair. I'll steal you till I'm with you, then I'm with you there, sweetly buried in your yellow hair. Il vient là tous les jeudis, c'est un Italiano. Il est très en vogue. Le meilleur barbier de Londres, à ce qu'on dit.
Attention, police! Do you wake every morning in shame and despair to discover your pillow is covered with hair? Or not to be there? Well, ladies and gentlemen, from now on you can waken at ease. You need never again have a worry or care. I will show you a miracle, marvelous rare. Gentlemen, you are about to see something more gross from the dead. On the top of my head, 'twas Pirelli's miracle elixir. That's what did the trick, sir. True, sir, true. Was it quick, sir? Did it in a tick, sir? Just like an elixir ought to do. How about a bottle, mister? Only costs a penny, guaranteed. Does Pirelli stimulate the growth, sir? You can have my oath, sir, 'tis unique. Rub 'em in it, stimulating in it. Soon you'll have to thin it once a week. Pardon me, man, what's that awful stench? I'll be standing near an open trench. Must be standing near an open trench. By Pirelli's miracle elixir, anything will slick, sir. Soon sprouts curls. Try Pirelli's when they see our fixer. You can have your picture of the girls. Wanna buy a ball, What missus? is this? What is this? Smells like piss. Smells like ew. Looks like Don't touch piss. the car, what you do? This is piss. Piss with ink. Pirelli's activate your room, sir. Keep it off your boots, sir. Reach right through. Yes, get it. Pirelli's use a bottle of it. Legs seem to love it. Flies do too. I am Adolfo Pirelli, the king of the barbers, the barber of kings. And buongiorno, good day. I blow you a kiss. And I, the so famous Pirelli, I wish to know who has the nerve to say my elixir is peace. Who says this? C'est moi. Je me présente, Sweeney Todd de Fleet Street. J'ai ouvert un flacon de votre élixir et je vous déclare qu'il ne s'agit que d'une fieffée filouterie, un cocktail de pisse et d'encre. En outre, signor, je n'ai servi aucune tête couronnée. Néanmoins, je gage que je rase un visage avec 10 fois plus de dextérité qu'un quelconque forain bonimenteur. Voyez ces rasoirs. Je les mets en jeu contre 5 livres, maestro. Afin de prouver que vous n'êtes pas de taille. Soit vous relevez mon défi, soit vous reconnaissez votre imposture. Avez-vous déjà vu une fou pareil? Mais regardez de quelle façon il va regretter sa folie! Tardy! Qui veut se faire raser gratis? Le bailli Bamford fera l'arbitrage. Ah, je suis toujours aise de me rendre utile à mes voisins et à mes amis. Vous y êtes? On y est. J'y suis. Le plus rapide et le plus doux rasage décidera du vainqueur. Now, signorine, signori, we mix at the lather, but first you gather round, signorine, signori. You look in a man who have had the glory to share with the Pope, Mr. Sweeney. Whoever, I beg your pardon, you'll probably say it was only a cardinal. No, it was the Pope. Toucheva the face, toccada the hair, required the grace, required the flair. For if you slip, you nick the skin, you clip the chin, you rip the lip a bit beyond the repair. To shave the face,
or even a part, without it a spark, required the heart, not just the flash. It take a panache, it take the passion for the art. To shave the face, to trim the beard, to make the bristle clean like a whistle. This is from early infancy the talent give to me by God. He take the skill, he take the brains, he take the will to take the pens. He take the pace, he take the... Le vainqueur est Todd. Signore, je m'incline devant un talent si supérieur al mio. Les 5 livres. Que le Seigneur vous bénisse. Et au plaisir. Allez, mon petit. Rentre! Sapevo, sei un bastardo! Oh, je m'excuse, désolé. Madame Lovett, jeune homme. Ravi, ma brave dame. Monsieur Todd, il y a une fille qui a besoin de mon aide. Elle est triste et seule, mais tellement jolie, et elle... Moins vite, petit. Oui, je suis désolé. Cette fille a un tuteur qui la tient prisonnière, mais ce matin, elle m'a lancé cette clé. Ça montre à coup sûr que Johanna veut que je l'aide. C'est comme ça qu'elle s'appelle. Et Turpin est son tuteur, il est juge, ou quelque chose comme ça. Quand il sera au tribunal, je m'introduirai chez lui, je la délivrerai et je la supplierai de partir avec moi ce soir. Alors ça, c'est vraiment romantique. Oui. Mais je ne connais personne à Londres, voyez-vous. Et il me faut un endroit sûr pour la cacher, le temps de louer le fiacre qui nous emmènera. Alors, si je pouvais la déposer ici, juste 1 heure ou 2, je vous en serais redevable à jamais. Amène-la ici, trésor. Merci, madame. Monsieur Todd? Oh, merci. Merci beaucoup, mon ami. Merci, ma brave dame. On dirait que le destin commence enfin à vous sourire, monsieur T. Bah quoi? Vous la récupérerez avant la fin du jour. Oui, mais lui. Lui? Oh, eh ben, laissez-le l'amener ici. Et vu que ça vous démange de... Ça vous fait de la gorge à trancher, mon chou. Pauvre petite Johanna. Tant d'années sans recevoir un soupçon d'amour maternel. Mais... je vais arranger ça. Tiens, tiens. Qu'est-ce qu'il vient fabriquer ici? Gardez le petit en bas. Signora,
Monsieur Todd est-il chez lui? Monsieur Todd exerce son art là-haut. Oh, regardez-moi ça. Ça vous irait que je lui donne une belle tourte à la viande bien moelleuse? Si, faites ce que vous voudrez. Bien, mon gars. T'as de bonnes dents, j'espère. Ferme la porte. Je vais te donner une bonne tourte bien goûtue. Pose tes fesses. Vas-y, fais comme chez toi. Et voilà. Régale-toi. J'aime ça quand un homme a un solide appétit. Ça me rappelle mon tendre Albert. Il adorait s'en mettre plein la panse, ça oui. Il avait pas le crâne aussi chevelu que toi. Pour être franc avec vous, il fait chaud là-dessous. Misère de misère. On n'a jamais terminé. Il faut que ça brille, c'est ma devise à moi. Alors, comment tu l'as rencontré, cet Afro-Italien? Il m'a trouvé à l'hospice. Depuis que je suis née, j'étais là-bas. J'ai une nouvelle à vous apprendre, mon ami. Afin de la soustraire à l'immoralité de ce monde, j'ai décidé d'épouser ma chère Johanna. Oh, monsieur, quelle bonne nouvelle en vérité. Chose curieuse, lorsque je lui ai offert ma personne, elle a affiché une certaine réticence. Excuse me, my lord, may I request, my lord, permission, my lord, to speak? Forgive me if I suggest, my lord, you're looking less than your best, my lord. There's powder upon your vest, my lord, and stubble upon your cheek. And ladies, my lord, are we? Comment? Mal rasé. Peut-être vais-je un peu trop vite en besogne le matin. Fret not though, my lord, I know a place, my lord, a barber, my lord, of skill. Thus armed with a shaven face, my lord, some eau de cologne to grace, my lord, and must to enhance the chase, my lord, you'll dazzle the girl until Le temps. she bows to your every Un barbier. Menez-moi à lui. Il s'appelle Todd, my lord, et c'est le nec plus ultra dans le monde de la barbification. Tu devrais y aller tout doux, mon gars. Ça va te faire tourner la tête. On nous en donnait le soir à l'hospice pour qu'on s'endorme. Mais il valait mieux pas pioncer là-bas. Vu les trucs qui se passaient dans le noir. C'est gentil, chérie. Écoute, je dois passer un coup de vent chez Monsieur T. Ça va aller? Laissez la bouteille. Ce gosse, il va me mettre sur la paille à boire comme ça. Quand c'est qu'il doit repasser, Pirelli? Il n'y reviendra pas. Monsieur T, c'est pas vrai. Vous êtes malade. Tuer un homme qui vous avait pas fait de mal. Il m'a reconnu, je l'ai employé ici jadis. Il a essayé de me faire chanter. La moitié de ma recette. Oh, dans ce cas, ça change tout à l'affaire. J'ai bien cru que vous étiez devenu ma boule. Oh, du sang partout. Pauvre couillon. Enfin. Ah, c'est pas bien lâché. Alors, qu'est-ce qu'on va en faire du petit gars? Envoyez-le-moi. On n'a rien à craindre de lui, il ferait pas de mal à une mouche. Envoyez-le-moi! Allons, monsieur T. Un par jour, ça va comme ça. Puis j'avais idée de l'engager, ce gosse, pour m'aider à tenir l'échoppe. Mes pauvres genoux sont plus qu'ils étaient. D'accord. Évidemment, faudra songer à faire le plein de gin. Il voit comme un trou, ce gosse. Le juge. Sortez. Sortez!
Monsieur Todd. À votre service. Quel honneur de vous compter dans ma clientèle, Milord. Vous me connaissez, monsieur? Qui, en ce vaste monde, ignore l'existence du grand juge Turpin? Ces locaux ne sont guère engageants. Et cependant, le bailli m'a dit que vous êtes le plus habile de tous les barbiers de la ville. C'est très courtois de sa part. Qu'est-ce que l'on vous fait aujourd'hui? Je rafraîchis votre coupe dans un style distingué. Un massage délassant du visage. Assis, monsieur. Assis. You see, sir, a man infatuate with love, her ardent and eager slave. So fetch the pomade and pumice stone, and lend me a more seductive tone, a sprinkling perhaps of French cologne. But first, sir, I think a shave. The closest I ever gave. Vous êtes de belle humeur aujourd'hui, Monsieur Todd. 'Tis your delights are catching fire from one man to the next. 'Tis true, sir, love can still inspire the blood to pound the heart, leap higher. What more can man require? Love, sir. More than love, sir. What's there? Women. Ah, yes, women. Pretty women. Revenge can't be taken in haste. And if we were, you'll be commended, sir. My lord. And who may it be said is your intended, sir? My ward. Une belle petite rose blanche. Belle comme sa maman. Quoi? Plaît-il? Bien, monsieur. Bien. Peut-on reprendre? Pretty women, fascinating, sipping coffee, dancing. Pretty women are a wonder. Pretty women sitting in the window or standing on the stair. Something in them cheers the air. Pretty women Silhouetted, stay within you. glances, Stay forever. breathing lightly. Pretty women, pretty women, blowing out their candles or combing out their hair. Even when they leave you and vanish, they somehow can still remain there. with There are pretty women at the mirror, in the garden, letter writing, flower picking, weather watching, how they make a man sing. Proof of heaven as you're living. Pretty women, sir, pretty women, yes, pretty women, oh, pretty women. Monsieur Todd, j'ai vu Johanna, elle a dit qu'elle s'enfuirait avec moi ce soir. Lui. Il existe donc des forces mystérieuses pour m'alerter à temps. Johanna s'échapper avec vous.
Je ferai en sorte que ni vous ni aucun autre homme ne pose plus jamais les yeux sur elle. Quant à vous, barbier, vous avez à l'évidence de bien douteuses fréquentations. Servez-les bien et gardez leur clientèle, monsieur. Vous n'avez plus la mienne. Monsieur Todd, il faut que vous m'aidiez. Dehors. Je vous en prie. Dehors. Monsieur Todd. Dehors! All this shouting and running about. What's happened? Silas was sitting on her, and then I saw them both running down the stairs. I had him! His throat was bare beneath my hand. There, dear, calm down. No, I had him! His throat was there and he'll never come again. Easy now, hush, love, hush. I'll keep telling you. When? Why did I wait? You told me to wait. Now he'll never come again. There's a hole in the world like a great black pit, and it's filled with people who are filled with shit, and the vermin of the world inhabit it. But not for long. They all deserve to die. Tell you why, Mrs. Lovett, tell you why. Because in all of the whole human race, Mrs. Lovett, there are two kinds of men and only two. There's the one staying put in his proper place, and the one with his foot in the other one's face. Look at me, Mrs. Lovett, look at you. No, we all deserve to die. Even you, Mrs. Lovett, even I. Because the lives of the wicked should be made brief. For the rest of us, death will be a relief. We all deserve to die. And I'll never see Joanna. No, I'll never hug my girl to me. Finished! All right, you, sir, how about a shave? Come and visit your good friend Sweeney. You, sir, too, sir, welcome to the grave. I will have vengeance. I will have salvation. Who, sir? You, sir? No one's in the chair. Come on, come on. Sweeney's waiting. I want you, bleeders. You, sir? Anybody? Gentlemen, now don't be shy. Not one man, no, nor 10 men, nor 100 can assuage me. I will have you, and I will get him back, even as he gloats. In the meantime, I'll practice on less honourable throats. And my Lucy lies in ashes, and I'll never see my girl again. But the work waits. I'm alive at last, and I'm full of joy. That's all very well, but what are we going to do about him? Hello? Do you hear me? Come on. Oh, great useless thing. Il s'assoit. Là, cul sec. Alors, on a notre macabé en train de pourrir là-haut. On peut savoir ce que vous voulez qu'on fasse à son sujet. Tout à l'heure, quand il fera noir, on l'emmènera dans un lieu inhabité pour l'enterrer. Ah ouais, c'est sûr qu'on pourrait. Je pense pas qu'il y ait de la famille qui viendra mettre le nez dans nos affaires. Seems a downright shame. Shame.
Seems an awful waste. Such a nice plump frame. What's his name? Has, nor he can't be traced. Business needs a lift, debts to be erased. Think of it as thrift, as a gift, if you get my drift. Seems an awful waste. I mean, with the price of meat, what it is, when you get it, if you get it. Ah. Good, you got it. Take for instance Mrs. Mooney at a pie shop. Business never better, using only pussycats and toast. Now one pussy's good for maybe 6 or 7 at the most. And I'm sure they can't compare as far as taste. Mrs. Lovett, what a charming notion. Well, Eminently it does practical seem and yet a waste. appropriate as always. Mrs. Lovett, how I've lived without you all these years, I'll never know. Think How about it. Lots of delectable. other gentlemen are soon becoming Also for a shame. undetectable. Why they How think of choice, all how that rare. pies. For what's the sound of the world out there? What, Mr. Todd, Mr. Todd, what is that sound? Those crunching noises pervading the air. Yes, Mr. Todd, yes, all around. It's man devouring man, my dear. Then who are we to deny it in here? These are desperate times, Mrs. Lovett. Desperate measures are called for. Here we are, popped out of the oven. What is that? It's priest, have a little priest. Is it really good? So it's too good, at least. Then again, they don't come in sins of the flesh, so it's pretty fresh. Awful lot of fat. Only where it's at. Haven't you got poet or something like that? Now you see the trouble with poet is how do you know it's deceased? Try the priest. Lawyer's rather nice. If it's for a price. Order something else so to follow, since no one should swallow it twice. Anything that's lean? Well then if you're British and loyal, you might enjoy Royal Marine. Anywhere's clean, though of course it tastes of wherever it's been. Is that squire on the fire? Mercy no sir, look closer, you'll notice it's grosser. Looks thicker, more like vicar. No, it has to be grosser, it's green. The history of the world, my love. Save a lot of graves, do a lot of relatives favours. Is those below serving those up above? Everybody shaves so there should be plenty of flavours. How gratifying for once to know that those above will serve those down below. What is that? It's fop, finest in the shop. Oh, we have some shepherd's pie peppered with actual shepherd on top. And I just begun. Is the politician so oily? It's served with a dooley. Have one. Put it on the bun. You never know if it's going to run. Try the fryer, fry destroyer. No, the clergy is really too coarse and too merely. The nectar, it's compactor. Ah, but always arrives overdone. I'll come again when you have judge on the menu. Have charity towards the world, my pet. Yes, I know, my love. We'll take the customers that we can get. Highborn and low, my love. We'll not discriminate great from small. No, we'll serve anyone, We'll meaning serve anyone, and to anyone at all. I feel you, Joanna. I feel you.
beside you, buried sleep in your yellow hair, Joanna. And are you beautiful and pale with yellow hair like her? I'd want you beautiful and pale the way I've dreamed you were. And if you're beautiful, what then with yellow hair like wheat? I think we shall not meet again, my little dove, my sweet Joanna. Goodbye, Joanna. You're gone and yet you're mine. I'm fine, Joanna. The devil, set you on fire. Witch, witch, smoke, sir, an evil smell. Every night at the Vespers bell, smoke that came from the mouth of hell. Set you on fire, set you on fire. Mischief, mischief, mischief. And if I never hear your voice, my turtle dove, my dear, I still have reason to rejoice. The way ahead is clear, Joanna. And in that darkness when I'm blind with what I can't forget, Joanna, it's always morning in my mind, my little lamb, my pet, Joanna. You stay, Joanna, the way I've dreamed you are. Oh look, Joanna, the stars, the shooting star. Somebody look up there. Didn't I tell you smell that air? Set on fire. Quick, sir, run and tell one and all of the witches spell. There it is, the unholy smell. Tell it to the Finland police as well. Tell them, help, please, set me on fire. Set me on fire. Mischief, mischief. And though I'll think of you, I guess, until the day I die, I think I miss you less and less as every day goes by, Joanna. And you'd be beautiful and pale and look too much like her. If only angels could prevail, we'd be the way we were, Joanna. Wake up, Joanna, another bright red day. We learn, Joanna, to say. Va quand même falloir garder un œil sur les dépenses du ménage.
Enfin, on peut se payer quelques jolies bêtes empaillées, histoire de donner un côté comme il faut à notre intérieur. Je dirais une belle tête de sanglier. Monsieur T, vous écoutez ou pas? Bien sûr. Alors, qu'est-ce que je viens de vous dire? Il doit y avoir un moyen d'atteindre le juge. Le juge. Vous commencez à me tanner avec le juge. On est une maison respectable maintenant. Les rentrées d'argent sont régulières. Et vu qu'on choisit pas n'importe qui, des étrangers, des gens qui manqueront à personne, qui pourra se douter? Oh, Mr. Todd, I'm so happy. I could eat you up, I really could. You know what I'd like to do, Mr. Todd? What a dream. If the business stays as good, where I'd really like to go in a year or so. Don't you wanna know? Of course. Do you really wanna know? Yes, I do. By the sea, Mr. Todd, that's a life I'll carve it. By the sea, Mr. Todd, oh, I know you'd love it. You and me, Mr. T, we could be alone in a house where we'd almost own down by the sea. Anything you say. Wouldn't that be smashing? Think a snug it'll be underneath our flannel when it's just you and me and the English Channel in our cosy retreat, kept all neat and tidy. We'll have jams over every Friday by the sea. Don't you love the weather by the sea? We'll grow old together by the seaside bar, by the beautiful sea. It'll be so quiet, they'd all come by it, except a seagull. We shouldn't try it though till it's legal for two. But a seaside wedding could be devised, me rumple bedding legitimised, me eyelids a flutter or turn into butter the moment I mutter I do. Take this woman to be your lawful wife. You may kiss your bride. Down by the sea, married nice and proper. By the sea, bring along your chopper to the seaside bar by the beautiful sea. Où que t'étais passé? On a eu un monde fou ce soir. Ma pauvre carcasse est en compote. Monsieur Todd m'a envoyé faire une course. Et sur le chemin du retour, je suis passée à l'hospice, voir ce que ça devenait. Et là, je me suis dit que sans vous, j'y serais encore. Ou quelque part de pire. Comme si le Seigneur vous avait mis sur mon chemin. Ah, trésor. Il y a des fois que je me dis pareil. Écoutez-moi, madame. Vous savez que je ferais n'importe quoi pour vous. Disons, s'il y aurait quelqu'un autour de vous, quelqu'un de méchant, sans que vous le sauriez. Qu'est-ce que tu dis? Qu'est-ce que tu me racontes? Nothing's gonna harm you, not while I'm around. Nothing's gonna harm you, no sir, not while I'm around. Mais comment ça, quelqu'un de méchant? Demons are prowling everywhere nowadays. I'll send them howling, I don't care, I got ways. Allons, chérie, arrête. Où est-ce que tu vas chercher tout ça? No one's gonna hurt you, no one's gonna dare. Others can desert you, not to worry, whistle, I'll be there.
c'est que ces sottises? Qu'est-ce que tu racontes encore? C'est comme qui dirait des idées que j'ai sur Monsieur Todd. Not to worry, not to worry. I may not be smart, but I ain't dumb. I can do it, put me to it. Show me something I can overcome. Not to worry, Mum. Being close and being clever ain't like being true. I don't need to, I will never hide a thing from you. Like so. Allons, Toby chérie, on a dit assez de sottises pour ce soir, hein? Tiens, ça te plairait? Je te donne une jolie pièce neuve d'un penny. Tu iras nous acheter des dougas. Oh, c'est au Signor Pirelli cette bourse. Mais non, c'est un cadeau d'anniversaire de Monsieur T. Y a plus aucun doute, on doit y aller, madame. On va chercher le panier et les agents. Chut, chut, Toby, chut, tu n'iras nulle part. Tu restes assis ici, là, bien sage, à côté de moi, comme ça. Voilà. Qu'est-ce qui te fait dire de telles choses sur Monsieur Todd? Il s'est montré si généreux avec nous. Nothing's gonna harm you, not while I'm around. Nothing's gonna harm you, darling, not while I'm around. Demons will charm you with a smile for a while, but in time, nothing's gonna harm you, not while I'm around. C'est curieux qu'on ait parlé de ça justement ce soir. Vu que j'avais tant l'idée. Je sais que t'as toujours eu très envie de venir au fournil cuire les bonnes tournées avec moi. Oui, madame. Bien. Pourquoi on mettrait ça plus tard? Que ça schlingue là-dedans. Tu vois ces grilles là? Elles donnent sur les égouts. Alors les odeurs remontent. Il y a toujours 2-3 rats que Jésus a rappelés à lui. Regarde. Ça prend rien, c'est le four. 3 douzaines ensemble. Fais attention à ce que la porte est bien fermée, comme il faut, comme ça. Porte fermée comme il faut. Faut que je remonte à l'étage, je reviens dans 5 secondes, d'accord? Ça vous ennuie si je mange une tourte en attendant? Mange autant que tu veux. Je l'ai enfermé. Mais s'il s'échappe, il ira aux agents. Il s'échappera pas. Quand même, Monsieur Todd. Le juge sera là bientôt. Oh, pardon. Vous m'avez fait peur. Ce n'était point mon intention, douce madame, ça je vous le jure. Quoique ma présence ici soit tout officielle. C'est que... il y a eu de nombreuses plaintes au sujet de la puanteur émanant de votre cheminée. On dit que la nuit, l'odeur est des plus infectes. Les règles d'hygiène et de santé publique relevant naturellement de mes attributions, je crains fort de devoir faire un contrôle de votre fournil. Avec plaisir. Mais d'abord, venez donc au premier que je vous pomponne. J'apprécie que l'on soit à la fois concierge et barbier, mais je dois avant tout m'acquitter de ma mission officielle. Je comprends tout à fait. Si je puis me permettre, monsieur, quelle est donc cette senteur tropicale? Mon secret, c'est une touche d'ambre gris. Oserais-je suggérer un parfum un rien plus approprié à un gentleman de votre classe? D'autant que les dames apprécieront beaucoup. Vous êtes donc expert en la matière, hein? Ça ne prendra qu'une minute.
peut vous parfumer au bérum, monsieur. Oh, le bérum est très stimulant. Toby? Où il est? Toby, où es-tu, chérie? Toby? Nothing's gonna harm you, not while I'm around. Toby! Où te caches-tu? Toby? Nothing's gonna harm you, darling, not while I'm around. Toby! Monsieur Todd! Tu vas l'attendre ici. Je reviens avec un fiacre dans moins d'une demi-heure. Ne crains rien. On ne te reconnaîtra pas. Tu es en lieu sûr. En lieu sûr. Il suffit de prendre la fuite pour que nos rêves deviennent réalité. C'est ce que j'espère, oui. Je n'ai jamais eu de rêve, moi. Que des cauchemars. Johanna, quand nous serons loin d'ici, nos fantômes s'envoleront à jamais. Non, Anthony. Ils ne s'envolent jamais. Je serai bientôt de retour. Dans une demi-heure, nous serons libres. Qui êtes-vous? Que venez-vous faire ici? Le mal est là. La laine du diable qui vient d'en bas, qui vient d'elle. Oh, c'est la femme du diable, méfiez-vous d'elle. Elle n'a aucune pitié dans son cœur. Oh, est-ce qu'on se connaîtrait par hasard? Monsieur Todd? Oui, Johanna. Mais en bas, monsieur le juge, chez ma voisine. Grâce au ciel, le matelot ne l'a pas violentée. Grâce au ciel encore, elle a reconnu ses écarts de conduite. Elle vous l'a dit? Oh oui. Votre leçon a porté ses fruits. Elle ne parle que de vous et vous supplie de lui pardonner. Alors elle sera satisfaite. Elle va monter chez vous, c'est ça? Oui. Excellent, mon ami. Un petit coup de rasoir. Assis, monsieur. Assis. Pretty women, yes. Joanna, Joanna. Pretty women are a wonder. Pretty women, What we do for pretty women? blowing out their candles, oh, combing out their hair. And they leave, even when they leave you and vanish, they somehow can still remain there with you. Il est tellement rare de rencontrer son jumeau spirituel.
des années qui m'auront transformé, monsieur. Et puis je suppose que le visage d'un barbier, le visage d'un prisonnier, d'un chien, n'est pas des plus mémorables. Benjamin Parker! Rest now, my friend. Rest now forever. Sleep now, the untroubled sleep of the angels. C'est pour la barbe, hein, mon gars? Non, j'ai... Personne n'y coupe. Oublie mon visage. Va te crever! Dieu du ciel! Pourquoi vous avez crié? Il s'accrochait à ma robe, mais ça y est, il a avalé sa chic. Je m'en occupe. Ouvrez la porte. Ouvrez la porte, j'ai dit. Est-ce qu'on se connaîtrait? C'est ce qu'elle a dit. Vous saviez qu'elle était en vie. Je n'ai pensé qu'à votre bien. Vous m'avez menti. No, no, not lied at all. No, I never lied. Said she took a poison, she did. Never said that she cried. Poor thing, she lived but left a week in the head. All she did for months was just lie there in bed. Should have been in hospital, wound up in bedlam instead. Poor thing, better you should think she was dead. Yes, I lied 'cause I love you. I knew twice the one she was. I love you. What have I done? Mrs. Lovett, you're a bloody wonder, eminently practical and yet appropriate as always. As you've said repeatedly, there's little point in dwelling on the past. No, come here, my love. Not a thing to fear, my love. What's dead is dead. The history of the world, my pet. Oh, Mr. Todd, leave it to me. Is learn forgiveness and try to forget. Mr. Todd will become thick cozy by the sea, Mr. Todd, where there's no one knows And him. life is for the alive, my dear. So let's keep living it. Just keep living it.
was a barber and his wife, and she was beautiful. A foolish barber and his wife, she was his reason and his life, and she was beautiful, and she was virtuous.